Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah, ila akhiril ayat. Ibu-ibu sidang pengajian yang saya muliakan, jamaah Masjid Darussalam yang berbahagia. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada siang dan menjelang sore ini kita dapat hadir untuk melaksanakan pengajian. Pengajian ko bertujuan yang pertama syiar agama Islam. Jadi, wirik ko termasuk syiar agama Allah. Dan dapat menambah ilmu. Selalu saya sampaikan, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Bertanya kamu kepada orang ahli zikir, orang ahli ilmu, kalau kamu tidak mengetahui. Nah, itu. Salawat dan salam ke tidak lupa untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kini awak lah berada di bulan Rabiul Awal. Kalau awak lah masuk ka dalam bulan Rabiul Awal, itu cerito awak tentang maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambo Jumat ciek lai lah mulai den pai ka luar daerah untuk pergi ceramah, ya. Lah mulai den pai ka lu. Jadi memang dalam bulan-bulan itu banyaklah masyarakat yang mengadakan peringatan-peringatan. Mako, pado wirid kini ko, kito buek judul Mencontoh Pribadi Rasulullah. Ya. Ada orang bertanya kepada Siti Aisyah, istri Nabi. "Cando apo akhlak Rasulullah tu, Siti Aisyah?" "Akhlaquhu Al-Quran." Akhlak Nabi tu Al-Quran. Apa yang ada di dalam Al-Quran, itulah dia akhlak Nabi. Jadi, kito cubo mencontoh perilaku Nabi tu. Ada, kita sampaikan nanti tengok waktu aja ya. Yang pertama, akhlak Nabi yang kan awak contoh tu adalah beliau orang yang paling sabar. Sabar. Ada sabar, ada sabir, ada sabur. Nah, kaji dulu kalau pandang ibu ya. Ada sabar, ada sabir, ada sabur. Sabar ko menahan diri daripada apa yang dilarang oleh Allah. Kalau sabir, urang babuek aniayo ka awak, tu ado kesempatan awak mambaleh, ndak awak baleh doh, awak maafkan. Pernah moro? Sabir. Kalau sabur, itu ndak ado lai tu, tu nan paling tinggi darajat tu. Cando apo juo lah payah iduik, cando apo juo lah kesusahan, ujian lah, ndak ado gentar ketek juo lah. Tu te sabur. Dapek dek awak sabur tu lah mantap tu. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang yang paling sabar. Ujian penderitaan hidup yang dideritanya tidak kepalang tanggung. Alun lahir ka dunia ko, ayah ndak ado lai. Ya? Tu juo pulo. Nampak ayah lai doh. Lahir ka dunia, ayah ndak ado lai. Dalam kandungan boha, maninggal ayah lai. Cubo bayang dek ibu doh. Jadi, lah baumua 6 tahun, lah maninggal pulo amak. Nah, yang berita di ibu doh. Ayah maninggal, amak maninggal. Siapo tukang kasua lai? Datuak. Dalam bara lamo datuak jago mangasuah, lah mati lo datuak. Pindah ka apak, ka mamak. Ndak lah bara tahun lah situ doh, lah maninggal pulo. Begitulah penderitaan yang dilalui oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Belum lagi caci maki, sumpah serapah oleh kafir Quraisy, tu ndak tetong banyak ado. Kanai cakiak dengan kafir Quraisy tu, kanai umban jo batu, kanai, apa namanya, kanai dek tai onta. Ya. Dilempar dengan batu oleh orang Taif, bercucuran darah di kening Nabi tu. Di kota Taif tu mah. Kini nagari Taif tu lah saketek elok kini tu. Sojuk situ. Buah-buahan banyak. Dulu tompek apo tu, tompek Nabi pai lari ko kini tu yo. Sangko kok elok temo urang Taif tu sinan, kanai umban batu tu buliahnyo. Tibo seorang malaikat, Malakul Jibal, malaikat panjaga gunung. "Wahai Muhammad, wah, lah badarah-darah kau ni, wah, wah, apo? Ka dibaleh? Ka dibaleh ko? Jan, jan. Kok ambo baleh, den timpang bukik ko sasado ka pura. Kalau urang ka, kalau tatapek ka Buya Taufik tu, gasak aja jalan. Gasak aja, titi dia tu. Jan. Malah Nabi mendoakan, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, tunjukilah kaum Engkau, ya Allah, nyo ndak tantu urang dek dah. Lai bisa awak mambueknyo tu nyo? Lai bisa tatorok nyo? Air susu dibalas dengan air tuba. Air tuba dibalas dengan air susu. Bisa? Bisa ya? Nah, itu tu nah. Nah. Itu baru, ibu-ibu. Maamalkan kaji ko baru. Eh? Di penderitaan demi penderitaan dalam berdakwah. Padahal lah buliah jo amak-amak kecek mulus sajo sampai badakwah ko. Kalau dicitong ka ibu-ibu dulu. Rumah saya pernah dilempar dengan batu tengah malam. Mobil saya pernah dicoret dengan paku, tulisannya bacacauik. Honda saya ampek baleh paku. Ini nantu di ibu-ibu dulu. Berentikah saya berdakwah? Tidak. Karena Nabi lebih parah lagi dari itu. Lebih parah dari itu. Balaslah keburukan orang dengan senyum. Air susu, air tuba, kita balas dengan air susu. Sabur namo tadi tu. Kalau sabir, awak maafkan, ndak maafkan, Nabi ndak apo juo. Kalau di ateh pado itu, sabur. Ya. Jadi, kito maniru pribadi Nabi, memang sabar urang ah. Itu makonyo, urang nan barasil tu, urang nan cando tu, urang nan sabar tu, yo. Mako anak sakolah dulu barasil-barasil mah. Nyo memang dilalui penderitaan tu dek eh. Kalau anak-anak kini ndak dilalui dek penderitaan tu doh, sasanang ajo. Makan, tinggal pakai telepon ajo nyo. Apo namo tu? Apo namo? Gojek? Hah? Ha, tak apo-apo namo. Halo. Antarkan nasi ke gang ini 10 bungkus. Siap. Mulai ini tibo lah. Dulu batanak. Ha, nan kuliah dulu batanak lah, Mak. Urang Batak kawan den, Lubis marga. Waden tukang kalau ambiak sambal dah. Mandiang anak Pak Masek tu ado nan jua sate di Pinang tu, tu kawan den. Inyo bagian mamangu kambia. Bang Lubis bagian ngiliang lado, waden bagian mamasak sado. Ha. Lah sudah sado lah, tu den mapol. Gulai pucuak ubi tu, Mak, ya, campua jo ikan asin, bae bajauyuang ketek ubi jo. Ndeh, ndak tatangguang tu deh. Lomak tu. Ndeh. Anak-anak kini ndak ado cito tu doh. Ndak lai ado anak-anak kini ka mamasak cam itu tu doh. Titi ndak taso dek doh apo nikmat tu doh. Nyo harus lalui dulu penderitaan tu. Manggosok kain, manyasah kain, basasah. Kini lori, laundry. Sudah bagosok kali tu. Apo sanang anak-anak kini tu. Tengok mako, sudah bantai kali aun lo kain kali. Ndak lai ado susah. Jadi, makonyo banyak anak-anak wak kini ko lah ndak dapek dek prestasi tu. Nyo nak nawo rumus tadi tu. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Ko den salalu mambari pangarahan ka anak murid di sakolah. Mano kalian amuah mandaki dulu pado manurun, nyo den. Kalau amuah kalian mandaki dulu, suatu saat kamu akan berjumpa dengan penurunan. Mandaki taruih. Tapi kalau manurun taruih aja, sanang taruih aja, turun taruih. Ah, sampailah isuak akan berjumpa dengan pendakian. Sandanglah ijazah tu, mano ka dibawa? Tu cubo kalau mandaki dulu. Mako iduik ko sabar dulu tiok. Di rumah tanggo sabar, ndak baju bali manggaleh sabar, kanai bangih dek laki sabar, ndak ado pitih balanjo sabar. Lai ya? Ha? Ah, itu tiru ha. Payah runyinyo. Ndak makan tu kan? Nan anak ketek tu, anak-anak tu, gitu. Pitih balanjo, copek je lah, nyo pitih mah, ndak ado, ndak ado, copek je lah, nyo. Nan paliang hebat anak-anak awak tu, mintak pitih dakek urang banyak. Kalau ado tamu ka rumah awak kan, tu ndak apo aja, nyo mintak pitih ka urang banyak tu. Tu ndak tolong awak mun tido mambayia lai kan? Pado marisau je kau ah. Mako, Nabi Muhammad orang yang paling sabar dalam hidup. Itu tu nan ka awak tiru. Ada orang bertanya kepada saya, ya, ado bateh sabar, Buya? Ndak. Ndak ado bateh sabar urang. Ndak babateh sabar urang. Karena sabar itu tidak punya batas, maka pahalanya pun tanpa batas. "Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab." Sesungguhnya pahala sabar itu tanpa batas. Ha? Ini maamalkan kaji ko, tu baru ko, manyampai ko sanang sajo. Sabar itu ada tiga. Bahkan ada yang mengatakan empat. Yang pertama, as-sabru ala ta'at. Sabar dalam ketaatan. Ko dalam berbagai kajian kodok den sampai. Taat awak baibadah ko ado penghalang apo? Apo den ndak pai? Ponek. Apo den ndak pai? Sibuk. Apo den ndak pai? Sogan. Ponek, sibuk, sogan. Boleh? Ha? Ngantuak. Dek apo nak pai kantuak dah lai kau? Samalaman buek karupuk jariang kau. Tu ndak balalok dah. Itu ndak talok pai masajik subuah lai. Ka as-sabru ala ta'at. Paso diri untuk taat tu. Paksa diri itu untuk duha. Paksa diri itu tahajud. Paso. Alah bisa karena biasa, pasal jalan karena diturut. Ya? Paso-paso diri dulu untuk taat tu. Tu kalau lah tabiaso macam itu, taat ajo dulu. As-sabru ala ta'at. Yang kedua, as-sabru minal maksiat. Sabar menolak maksiat. Ya. Banyak ti godaan awak untuk doso. Untuk buek doso ko banyak godaan. Alai ka nang, kami lah duduak lu, ha, ado carito baru kini, ha. Lah, lah. Tapi ko carito ko urang dah. Dan nak ngorok-ngorok ka pai masajik, nak wirid dah, nak apo dah. Ha, ditulak alai dah. Sabar menolak maksiat. Ya. Contoh tu, ya. Contoh carito Nabi Yusuf dengan Siti Zulaiha. Alah dikunci pintu dek Siti Zulaiha tu, ah. Kama lah den kunci. Wah, mengikuti keinginan. Itu basaketek ujian tu, urang ndak ado. Ya, apa kata Nabi Yusuf? "Penjara lebih baik bagiku daripada godaan seorang wanita." Itu Nabi Yusuf. Kalau Yusuf zaman sekarang, ndak tantu doh ado lai. Tacanda apo lah nan ka tajadi deh. Lah, bukan ndak mau, mau. Tapi apa kata Yusuf? "Inni akhafullah, saya takut kepada Allah." Sabar menolak maksiat. Yang ketiga, as-sabru minal musibah. Sabar menghadapi musibah. Ha. Saketek iduik ko dulu. Mako dalam iduik ko tetap awak akan diuji oleh Allah Subhanahu wa Taala. Berbagai hal yang menimpa musibah, ada sakit, ada mati, ada macam-macam lah. Musibah yang paling besar menimpa Nabi Ayub alaihissalam. Mulai dari kekayaannya habis, anaknya meninggal, dia sakit. Sakik Nabi Ayub tu, Ibu, ndak ado panyakik tu zaman kini ko, panyakik tu. Ndak ado, dia terparah. Sampailah kepada puncaknya. Siti Rahmah, istri Nabi Ayub, bertanya, berkata kepada suaminya, "Wahai suamiku, berdoalah. Abang kan nabi. Nah, lah cando iko awak payah, ha. Malu den badoa boko. Bapo lamo den sakik, bapo lamo nikmat awak temo. Malu sajo. Ndak bisa kau manjago urang ko, pailah kau siko jo, tunggu jo den." Tinggallah Nabi Ayub sendirian. Di kala sendirian itulah Nabi Ayub bermohon kepada Allah, "Anni massaniyad dur wa anta arhamur rahimin." Ya Allah, waden Engkau lah darurat Engkau, ya Allah. Engkau Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Fastajabna lahu. Kami kabulkan doa Ayub. Ontak kaki ang ka bumi tu, Yub. Keluar air dari bumi, minum airnya, dan mandilah engkau dengan air itu. Bota kali mah panyakik Ayub tu. Mako itu pulolah, bisuak kalau ibu dapek air Zam-Zam, boleh diminumkan, dibaca doa tadi ya. Baca doa tadi, diminum dan diuinlah ka badan apo jo. Atau anggap je ini air Zam-Zam, boleh. "Anni massaniyad dur wa anta arhamur rahimin." Baca, minum dan dibasuhkan, dimandikan ke tempat yang sakit itu. Ya, itu doa Nabi Ayub. Kesabaran yang dia miliki. "Anni massaniyad dur." Ya Allah, dan Engkau lah darurat, ya Allah. Dalam darurat Engkau, ya Allah. Engkau Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Ah, di saat itu Allah balas langsung, Allah kabulkan doa langsung. Fastajabna lahu. Kami kabulkan seketika itu juga doa Ayub. Di beliau ya, karena yang punya kita sakit, jangan lupa baca tu. Mako urang awak nan pai umroh, nan pai haji, kalau dak bi mandi dakek sumur Zam-Zam tu, mandi situ, minum air mandi situ. Air Zam-Zam itu adalah air yang nomor satu terbaik seluruh dunia. Kalau air lain-lain ko, sudah awak minum tu tiga ketek kan? Tataluak ketek tu bisuak babuia lah. Kalau air Zam-Zam tu tidak. Asli dia. Nah, itulah keajaiban air yang betul ajaib. Bertahun-tahun pun kita simpan, ndak apa-apa dia, Bapak Ibu sekalian. Ya, jadi kita perbanyak sabar. Mako, kunci orang-orang pergi haji itu sabar. Sabar, kalau ndak sabar, kalau panyampik ati lah dek gawat. Kan sabuik tama kan, WC lapan nyo, urang 3000. Tengoklah antri dek saketek panjang antri tu. Kalau ndak sabar awak. Kadang ado lah tabuak-tabuak buek jadi macam apo di rumah. Mambarusiah kan lamo di kamar mandi kan. Situ bisa lamo-lamo tu lah dihantam tu kan. Cubo lamo-lamo lah. Kalau umroh ndak lah bayarnyo di hotelnyo. Di hotel ndak masalah, sijurun do antri tu. Paling antri di lift tu ko nyo, kalau antri juo. Ya? Nah, jadi kita perbanyak sabar. Kita tiru pribadi Nabi, sabar. Yang kedua, amanah. Ya, amanah. "Innallaha ya'murukum an tu'addul amanat ila ahliha." Sungguhnya Allah menyuruhmu menyampaikan amanat kepada yang berhak menerimanya. Oh, sebagai seorang pemimpin, kita diberi amanah oleh rakyat. Itu ti patang malam demo-demo patang di Jakarta tu. Wak bek amanah ka wakia awak tu. Lo saketek sanan piti tu, gaji tu sanan tu. Ado urang nan mancitong, satiok tanggal 1 nemo sekian juta, tanggal 5, 50 juta, tanggal sekian sudah. Apo dek ko cito-citong ni nya? Bongi rakyat suoknya. Tuti, tuti aja. Tantu jo awak jadi. Ndak jadi sasuai amanah. Amanah. Awak wakilkan ka inyo. Nyatanya begini, itu ndak amanah lagi namanya. Berladang di punggung rakyat namanya itu begitu tu. "Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un." Orang yang memelihara amanah dan janji yang dipikulkan kepadanya. Ibu-ibu, lai pernah manengok sumpah niniak mamak awak kalau balantik? Lai, ya? Lai? Lai. Apo sumpah? Katik ndak bapucuak, Ka bawah ndak baurek, di tangah-tangah gigi lo dikumbang. Abih tu sodo tu lah. Ha, yo, sumpah lah. Kau dok langsung sabuik ka Datuak, ndak bisa dialih sumpah tu, Datuak ni. Ndak apa, dia sesu tu, tu apo ni. Pejabat-pejabat cako lai lah, kalau banyak ni kena temo ko, sumpah je kan dapek jadi inyo. Ni kadang dia awak malah manjago amanah urang ko, kadang tanggung jawab lah. Mako kito sebagai pemimpin, jago amanah dengan baik. Sebagai pemimpin, awak amanah. Ya, sebagai, apa namanya ini, orang tua, amanah kita dalam mendidik, memelihara anak-anak kita. Jadi, Nabi tu amanah urang ah. Panah salah apo amanah urang ka Nabi tu doh. Nabi Muhammad itu orangnya amanah. Apo bukti amanah Nabi tu? Katiko Nabi ko bujangan, manggaleh barang dagangan milik Siti Khadijah. Siti Khadijah urang kayo, janda kaya. Nyo kalau kayo ko kok jando bana rancak deh. Nyo pitih banyak. Kalau rancak bana awak ndak namo pitih doh. Kusuik bana. Siti Khadijah tu 40 umua, tapi ndak kalah dek Siti Khadijah umua 18 doh. Nyo rancak, pitih banyak. Galeh lah, dibolah galeh. Siapo tukang mambuek galeh cako Nabi Muhammad? Muhammad masih bujangan. Ya. Nabi Muhammad di rumah apak tingga bau, di rumah Abu Thalib. Pailah manggaleh ka nagari Syam. Di daerah Palestina kini tu, Mak. Daerah Suriah, Palestina, daerah-daerah Timur Tengah tu, tu pai manggaleh tu, Mak. Dibolah sekretaris pribadi kepercayaan Siti Khadijah, namanya Maisarah. Maisarah ko namo-namo padusinyo laki-laki. Tengok umua ka gelagat Muhammad tu, umua Maisarah, iyolah, Bu. Ah, pailah lah. Nabi dicemehin dek urang, Nabi cako ibu. Manggaleh payuang Nabi Muhammad tu. "Apo galeh angkau Muhammad? Lalu ni urang payuang ko doh. Siko ndak ujan-ujan, siko ndak apo." Tibo ujan lobek. Lah. Abih muli payuang jadi. Siti Khadijah manyuruah, "Unjuak payuang ko sekian harganya." Sanapun disuruah dek Khadijah tu, tadi tu dijua dek. Kalau urang awak dulu tu tadi tu, nyo sorang ajo manjua, nyo lain ndak ado doh. Apo nyo ajo go dulu. Nyo ndak. Titiak amanahnyo, sadeko juo mo nyo. Asal itu tu jua dek. Akhirnya, lakulah barang tu cepat, dapat keuntungan banyak. Jadi, orang-orang, apa, prakteknya galeh Nabi tu, inyo maambiak keuntungan sedikit, tapi lakunya banyak. Ya. Apo guno dapek untuang 10.000 dapek sakilo, tapi lakunyo 10 kilonyo. Apolah arti? Dapek pitih untuang 1 ipia, tapi 5.000 ton laku. Tu banyak pitih ko lai, kan? Itulah. Jadi, teori itu tu kini Cino nan mamakai. Ha, awak punyo teori umat Nabi Muhammad, Cino nan mamakai teori itu tu. Ha, nan pantiang Cino tu lah, bialah ketek dapek untuang, tapi laku banyak. Daripado untuang banyak, wah, tapi ketek lakunyo. Ha, itulah. Pulanglah lai bawa uang banyak. Pakai gaji ang Muhammad, kata Khadijah. Alun babang bawa kato itu lai. Nyo alun nikah lai kan. Alun nikah lai. Dah? Maisarah, iya. Wah, nyo pulang lu. Banyak ka den tanyo ka wang. Ayo lah, Bu. Lah pulang Muhammad ko, "Canapo nampak dek Muhammad ko?" "Dek, lua biasa, Bu. Awan ha, ka mano inyo pai, Bu, awan manaungi inyo, Bu. Galeh copek abih, Bu." Itu tu inyo wang tu ha. Mimpi den malam tadi ha. Umah ko ha, ndak saketek tu bacahayo umah awak ko doh. Nyi sapa? Nyi Siti Khadijah tu. Tu tanyo nak ka Muhammad tu, "Alah, nak babini ka?" "Babini? Iyo. Nyo untuak siapo, Bu?" "Tu awak tu yo." "Awak mano?" "Den." "Tu ibu?" "Iyo." Nah, iyolah, Bu. Tanyolah dek Maisarah tu golek, "Muhammad, amuah urang? Hah? Amuah mangapo? Tinduk samo mangawak dulu kau ni ati ka urang. Amuah ko bainyonyo. Ndak ka mungkin amuah doh, awak ndak nawu apo juo doh. Inyo nangguang sodo, baliak sodo-sodo inyo nangguang, ndak jo amuah." Aden tanyo ti ka apak den dulunyo, sabuik ka apak dulu, Abu Thalib. Ha, dari Siti Khadijah tu kan ibu Nabi tu punya anak yang, apa itu, Siti, apa itu? Anak Nabi siapa namanya? Siti Fatimah. Siti Aisyah, Siti Aisyah tu bini Siti Fatimah atau Fatimah Az-Zahra dan anak-anak Nabi yang lain. Jadi, dengan amanah yang dimiliki oleh Nabi Muhammad, ha, mako copeklah, ya, terjadi hubungan, menikahlah Nabi Muhammad dengan Siti Khadijah. Nabi Muhammad umur 25, Khadijah umur 40. Tapi walaupun 40, tapi cako sabuik maleh kan, inyo urang kayo, inyo ancak. Ya, setelah menikah dengan Khadijah, pada waktu itu Nabi belum poligami, belum punya istri banyak. Setelah Khadijah meninggal, barulah Nabi poligami. Ya, jadi Nabi urang yang amanah. Nak aman iduik wak ko amanah, tampek pacayo dek urang. Kalau urang lah luntur kepercayaan urang ka awak, ndak ado guno iduik tu lai. Lah, amanah. Ada orang yang istrinya pergi merantau. Ndak dapek mah urang, apo ro, Bang? Di nagari ko, Bang, ado mantau lah, ya, Bang? Ka nagari urang, ka luar negeri tu nah. Abang asuah anak rumah mo. Pailah, amu lalaki cako, jago diri mo, jago diri elok-elok. Amanah ka ko jago diri. Pailah 3 tahun mantau, turun ka negara Malaysia tetangga awak. Tibo di situ ndak takanang amanah cako lai. Lapeh balaki deh. Tu pulang mambawa anak saurang. Ha, Dek. Anak siapo ko, ko? Anak den? Anak laki den nan di sitan? Oh, ndak bisa doh. Urang padusi ko ndak buliah manikah dalam status bini urang doh. Apolah, mungkin tabapo ajak lah kini. Kecek engkau lah cawe dek mungkin kini sitan kan? Nikah aja dek urang tu. Tak boleh. Itu inyo lah melanggar amanah nan dibai dek laki cako. Hancur jadinyo beko. Dalam balaki, inyo lah balaki pulo. Ha. Sedangkan punya suami dia baru boleh dinikahi kalau inyo alah cawe. Inyo cawe pun harus idahnya tigo kali suci. Jadi, jadilah kita orang yang amanah seperti yang dicontohkan oleh Rasulullah. Nan katigo lai. Alah, ado nan batanyo? Sudah. Kalau ado batanyo, ado jawab dulu. Kalau ndak, ado tawil. Yang ketiga, Nabi adalah orang yang suka memberi maaf. Indak amuah badandam doh. Fa'fu anhum wasfah. Maka maafkanlah mereka dan biarkan mereka, sungguh-sungguh Allah menyukai orang-orang yang berbuat baik. Innallaha yuhibbul muhsinin. Mako Nabi pamaaf. Ndak amuah dandam doh. Ketika penaklukan kota Mekah, urang Mekah lah katakutan, Nabi lah banyak nambah pengikut. Apa kata pengikut Nabi yang berasal dari Madinah? Saudara-saudaraku, hadza yaumun malhamah. Hari ini hari balas dendam. Ndak, nyo Nabi, ndak. Ndak buliah dandam doh. Hadza yaumun marhamah. Hari ini hari berkasih sayang, hari memaafkan. Salah kalian lah kami maafkan. Wah, itulah. Ibu dengar cerita sahabat, ya, atau sahabat Nabi yang dulunya sebelum dia masuk Islam, namanya Wahsy, urang itam, gigi jo nampak putiahnyo. Inyo tu nan manombak paman Nabi Hamzah. Inyo tu nan manggoreng talingo apak Nabi tu. Digoreng talingo, jantuang, ati. "Hei Muhammad, ke apak ang tu ah? Apo ang panggang?" Jantuang ati tu digoreng dek, Mak. Talingo digoreng tu, makan dek. Siapo nan lai awak manolong macam itu, lah macam itu urang terhadap keluarga awak. Tapi Nabi ketika penaklukan kota Mekah, maka Wahsy cako lah bangkik takuik. Ha, lah bangkik takuik nyo dulu, nyo jadi rajo dulu. Kini Muhammad lah bakuaso, Muhammad lah banyak punyo pangikut. Pailah Wahsy cako manuruik Nabi Muhammad ka kota Madinah. "Muhammad, bunuahlah den. Wak den dulu manggoreng jantuang ati apak wang dulu. Awak den ti mangguntiang talingo dulu. Kini bunuahlah den, ke podang bunuahlah den." Apa kata Nabi? "Kesalahanmu telah saya maafkan." Ndak ada apa-apa. Lah dimaafkan kesalahan urang, jan risau lo lai. Ndak kan kami baliak ketek juo. Ah, lai tolok dak awak ka cari tu doh? Lai tolok? Ndak tolok. Mako memaafkan. Berkali-kali telah saya sampaikan. Apo resep nak buliah lunak ati wak memaafkan kesalahan urang tu, Buya? Dulu lah pernah juo basampaian tu. Satu, konang jaso urang ka awak. Lah nan konang-konang jasonyo, Buya. Ndak lai jaso urang. Konang-konang ko tabolek lagi. Tabolek dulu, ha. Inyo tu macam cando di dapua. Konang-konang katiko maninggal kaluarga awaknyo, iyo, iyo. Ha. Konang-konang, konang-konang mano? Lah, nan konang-konang jaso ndak ado doh, Buya. Ha, iyolah. Ndak ado doh, ndak ado. Partamo, konang jaso urang ka awak. Yang kaduo, konang awak kan tuo. Ko kan tuo saudara, ko lah tuo, tuo, ha, tambah sakian taun lah tuo lai. Kalau awak lah tuo, nan ni urang awak lai, Mak? Ha? Badan ko lah ndak tolok pai wono lai. Nan ni urang awak lai. Ha. Awak lah bamusuah jo urang. Ya. Mako, untuak mamudahkan mamaafkan salamo, konang awak kan tuo. Lah salamo ko, cari ko, ko paralu urang awak. Ndak bisa dek awak sorang maurus diri awak ko lai. Apolagi kalau lah mati tu. Siapo nan ka mangubua? Tolok awak jo. Tibo mamandi je lah cando mah. Ha, tibo mamandi. Kadang-kadang lah jumpa tu. Ini ni dia. Keluarga tak antok jo ni. Keluarga dakek-dakek tak antok jo. Keluarga dakek dia tu tukang mandin tu. Lain suruah mandin tu. Yo, apo guno keluarga terdekat mandikan tu? Nyo ado beko hal-hal yang tidak buliah dicitong. Tacitong ko urang dek. Omak kau, itam-itam so nan badan sodo kau. Buliah dicitong dulu lah. Tu guno keluarga terdekat memandikan tu. Lah. Jadi kito kanang jaso urang ka awak, kanang iduikkan tuo, kanang hidup itu seperti roda. Ya, Pak? Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Hari-hari itu akan Kami pergilirkan di antara manusia. Macam itu ti iduik tu, Mak. Kini awak jadi murid, jadi guru, tu jadi murid. Sok murid ko pulo jadi guru, awak jadi murid. Hah. Nan basur ni tu dulu, Mak. Kan di kampus UIN tu nah, pelatihan sertifikasi. Murid awak cako ti jadi guru. Ah, tukang manatar, ah. Hei, apaknyo ya. Hei, apak sanan. Ah, guru den lu. Dulu inyo murid den. Katiko itu, inyo pulo guru kami. Masuk dosen tu ko. Siap. Seluruh peserta siap menerima pelajaran. Ah, sado. Nah, ko tidik tu sabuik tu. Dulu inyo murid awak. Ini ko. Macam itu tidik tu. Lah salamo-lamo awak ko, apo, jan mano, apo lo awak deh. Lah salamo-lamo lo. Dulu Pak Prabowo anak buah Pak Jokowi. Kini Pak Prabowo pulo lah jadi komandan kan. Inyo pulo rajo lah. Macam itu tidik tu. Ah, mako kanang hidup seperti roda. Kadang di ateh, kadang di bawah. Apalagi kanang iduik ka mati. Kanang awak ko ka mati. Ndak ado awak ko nan kebal doh, nan mati tu doh. Urang padusi mati, urang kalaki mati, padagang mati, pajabat mati, buya mati. Itu bukan terakhir buyanya lah. Ah, mako kito tiru Nabi menjadi orang yang suka memberi maaf. Fa'fu anhum, maafkan mereka. Yang kelima, yang kelima lah. Kaompek. Hah? Ulang liak. Pertamo, sabar. Kaduo, amanah. Nan katigo, maaf. Ah, nan kaompek lah ya. Yang kaampat adalah jujur, sadik, as-sidqun. Ya ayyuhallazina amanuttaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Jadilah kamu orang yang benar, jujur. Di siko tio awak ko banyak kono kini Indonesia ko tio. Dak saketek korupsi lah. Celapu julah KPK manangko. Deh, bermiliar-miliar. Rakyat ko juo tu nan cacondo. Korupsi menjadi-jadi di apo? Karena ketidakjujuran pemimpin-pemimpin awak. Bakal kanai demo, ndak juo turun doh. Kanai demo, ndak juo turun doh. Kalau Japang pantang ajo ado kesalahan ketek, turun. Saya siap mengundurkan diri. Tu, Bu. Perdana Menteri Jepang. Sumando terlibat, sumandonyo. Sumando terlibat. Ha, saya mengundurkan diri. Cen itu, malunyo. Urang awak lah belo turun, ndak juo mundur. Lah kanai umban bagai, ndak juo turun. Dah? Mako, di apo? Ketidakjujuran. Mako Nabi ko lah urang yang jujur. Ndak pernah baduto sakali juo doh. Kalau awak, itu sambal awak. Ka nasi awak duto. Maka Nabi ndak banamo baduto. Jujurnya. Jujurnya Nabi itu sangat luar biasa. Benar ucapannya, benar perbuatannya. As-sadiq itu tiga pengertiannya. Yang pertama, as-sidqun itu membenarkan apa yang diperintahkan Allah. Carito Isra Mi'raj dibenarkan oleh Abu Bakar As-Siddiq, itu namanya sadiq tadi. Yang kedua, as-sadiq itu artinya apa? Antara yang di dalam dengan yang di luar sama. Wah. Aia putiah tan di lu, aia putiah sampai ka dalam. Itu tu nan sadiq. Tapi kalau di lu lain, di dalam lain, tu ndak ado doh. Lain di muluik, lain di ati. Papek di lu, unciang di dalam. Tu ndak urang beriman tu leh, urang munafik tu leh. Bantuak-bantuak kawan sana lawan. Ndak bisa tu leh. Cando apo bantuak dari lu, cando itu sampai ka dalam. Ha, ko teh tang dari lu ndak teh doh. Tibo di dalam teh. Dari lu cando kopi ginseng. Ko nan ni kopi ginseng, uya ko nyo. Dari lu, kenapa tu? Itu antara yang di luar dengan yang di dalam harus sama. Itu namanya sidqun. As-sadiq. Itu tu mental urang beriman nan cando iko tu nan kanai cek. Lain di muluik, lain di ati. Tu ndak batar lagi. Aman, aman. Kito jo lainnyo. Lain batu cik juo, ndak ado. Ndak ado kan? Yang ketiga, as-sidqun itu berarti, ya, berusaha berada pada jalan yang benar. Iduik awak ko tetap pada kebenaran. Siapo contoh, Buya? Kaum Muhajirin. Urang-urang Makkah yang setia kepada Nabi, hijrah dia ke Madinah. Rela dia meninggalkan hartanya, rela dia meninggalkan orang kampungnya, rela dia meninggalkan familinya demi mencapai kebenaran yang dibawa oleh Rasulullah. Itulah dia as-sidqun itu. Kalau cando awak, talok awak yang turun. 400 kilo mah jarak Makkah Madinah tu, tingga ndak tu. Itulah as-sidqun. Jadilah kita orang yang jujur. Kok, kenapa terjadi persoalan dalam rumah tangga? Berawal dari ketidakjujuran. Urang padusi nyondok-nyondok maambiak pitih ka ayah, ka amak. Laki kalau nyondok-nyondok, terus terang aja masalahnya. Jangan nyondok-nyondok. Ya. Bang, amak paralu pitih cako. Eh, napa juo? Sabuik. Ah, amak manyasak kain. Baso tu ko satuih limo alai di sarawa cako. Tu sudah tu beko sabuik inyo. Sabuik tontok aja. Ado pitih sirah cako, Bang. Limo alai. Ha, itu tu. Satiap, tapi lah den pakai cako mah, iyo julo alun bayia 3 bulan. Tapi jadi je lah, lai sabuik dia kan. Nah, mako kito jadilah awak urang yang jujur. Itu nan kaampek. Ah, siapo batanyo lah? Kalau banyak kaji babayia ah. Ado batanyo? Kak An ado batanyo je tadi, walau tu, nah, ko rajin batanyo. Kalau ndak ada, kita tambah lagi, sedikit lagi, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yang kelima, Nabi orangnya istiqamah. Istiqamah. "Fastaqim kama umirtu wa man taba ma'aka." Tetaplah engkau, Muhammad, di jalan yang benar. Awak ko dek ndak istiqamah tu, ndak barasil perjuangan tu. Kalau ndak istiqamah, awak tu ndak barasil. Contohnya Nabi sendiri kan istiqamah dia. Abu Talib, kata orang-orang kafir Quraisy, satu-satunya orang yang mengganggu kemajuan kita orang Arab ini adalah Muhammad. Tolong waang cari jalan keluar, nak apo paja tu? Sabuik ka inyo. Nak pitih banyak Muhammad tu. Sabuik je barapo miliar, cik nyo buek je. Nak pangkat, sabuik pangkat apo nak nio. Ya. Nak paja padusi, padusi rancak, nak barapo urang, sabuik aja. Syaratnya satu, dia berhenti menyiarkan Islam. Ha? Berhenti. Deh, kalau awak lah tu bagini ko, namo macam itu tu. Ini sesuatu ya, Buya, ke tu, Buya, Fortuner cik, ah, alah, alah, alah. Tengok urang demo tang. Sudah kena apo lah, masuak angin kali tu, yang di, apo tadi, Jawa Tengah tang. Tu. Lah istiqamah lah. Istiqamah. Ya. Sabuik dek Abu Talib cako ka kamanakan ado ka Muhammad tu. Pak, sabuik ka urang kafir Quraisy domo. Jan kan itu le, Pak. Apobilo matoari dilotak di kanan angku, bulan di kiri angku, nan ka baranti den manyiarkan agamo ko ndak? Cande tu. Awak ndak baraso parjuangan dek itu tu, tio. Garotak tu ndak tangguang doh. Kandak hadiah ko doh, garotak cako le. Ha, ko. Ha, ndak awak dibini ko nan di apo kan? Itu tu ndak tahan awak. Situ tu kono awak kini tu tio. Ndak mampan beko ora di piti jako ora. Oh, keluarga nan diancam bagai deh. Tibo SMS le, tibo WA. Kamu mau dibunuh, ha, dah le. Tu ndak tahan awak tu. Mambagik ko kan. Untuk istiqamah tu banyak apanya. Jadi satu-satunya kunci perjuangan Nabi tu sukses tu istiqamah tu ya. Teguh pendirian baso awak. Ya, ndak lokang dek paneh, ndak lapuk dek ujan. Apo namo tu? Dicabuik ndak layu. Ha. Jadi iko tu nan kito tanamkan. Istiqamah. Dalam kehidupan sehari-hari cam itu juo. Istiqamah dalam iduik. Nampak urang barahasil mambuek ikan karamba, awak lah nak karamba lah, ilmu awak ndak ado tantang itu doh. Sinan ado ilmu mambayar nasi ikan sagalo macam ko. Nampak urang banyak nanam lado, awak lah nanam lado lo. Ado lo ilmu lado tu. Nan turun ah. Ya. Itulah. Saya coba dulu, Ibu. Nengok urang mangambangkan ikan lele tu lah, Cina pulo urang buek ikan lele. Lah den buek lah, den gali tanah tu mak, den bali plastik lua, den masuak lah lele cako le 1000 ikua mak. Ndo dapek pitih 5 pia juo. Tabayang lah, den. Indo iko jurusan urang doh, je, den. Nah, itu tu lah, mukonyo-konyo iri urang. Istiqamah aja lah. Apo nan pandai, itu je lah tauin. Ya, itu je lah ka dipamantap. Urang babakat, urang ka jadi dakwah, dakwah je lah nan ka dipamantap. Ha, itu tu tibo lah, Ibu. Jadi itu, amak, sila pogang iduik ciek-ciek. Jan tagak-tagak apo awak, jan gonja baso awak, ah. Ya, ndak barasil cik juo jadi awak tu. Istiqamah, toguah pendirian, apapun yang terjadi, sekali la ilaha illallah, selamanya la ilaha illallah. Ha, tu ti kaji awak sore ko nyo, ah. Limo sudah jadinyo. Awak mancontoh pribadi Nabi, nan partamo adalah sabar, nan kaduo amanah, tigo suko mambari maaf, nan kaampek jujur, nan kalimo istiqamah. Nah, mudah-mudahan lah diamalkan awak nan limo ko, ah. Alah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, nah, inilah. Kalau ado batanyo, ambo jawab. Kalau ndak ado, ambo berdoa. Iya, Bu. Kak. Kenapa kau siap kata dia tu? Ah, iya. Itu yang dituntut tu, untuk istiqamah tu tiok. Kadang-kadang urang lari dari awak. Dari mano awak bapok menyikapi? Tetap saja, memang istiqamah tu memang berhadapan awak dengan pengorbanan. Nah, tetap. Tapi kalau iyo bana, nyo ado lo macam-macam istiqamah ko. Ndak lo, kalau istiqamah nan elok, nyo ado lo istiqamah bertahan aja pandapek tu, nyo ndak topek pandapek nyo tu lo. Nyo bertahan je situ. Nah, tu lain. Kalau istiqamahnya lillahi ta'ala, insya Allah. Ya. Karena risau awak dulu. Tapi kalau istiqamah awak indak di jalan yang benar doh, ha, itu tiok payah awak. Ha, makonyo awak badoa awak ka. Ado doa tu. Dulu lah rajin tu ibu. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah. Ya Allah, tunjukkan kepada kami yang benar itu benar, ya Allah, dan beri kami kekuatan berada pada jalan yang benar. Wa arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Tunjukkan pula kepada kami yang batil itu batil, dan beri kami kekuatan untuk menolak yang batil. Kak, kanai amplop sakian miliar je ko ndak tahan tu lah. Buya jan iyo-iyo no lah nyo. Beko tibo urang mantan Fortuner ka Buya ko nyo halal eh. Atau ndak tolong lah. Lah bobai mano kan? Nyo Buya iyo no, Buya apo lah kawe-kawe lah nyo. Nak ni Buya Fortuner nyo, Pajero pilih je lah. Cek tibo beko rumah sore ko. Halal eh. Itu ndak tahan, ya. Banyak kejadian-kejadian macam itu, ya. Jangan seperti cerita almarhum Zainuddin MZ. "Pak Haji, Yup, anak Pak Haji bajudi, Pak Haji." "Astagfirullah. Ngono, Pak Haji?" "Alhamdulillah." Tu ndak lah. Ni kalau salah, ya salah. Ngono-ngono lo mulo salah kan? Apolah kaji awak. Mudah-mudahan kito istiqomah dalam iduik, istiqomah pado jalan yang benar. Bajalan luruih, bakato banar, salamaik iduik. Tapi kalau awak ndak topik jalan oleh awak nan kaji condong. Lah. Mari kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghis. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shighara. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami jemaah wirid kaum ibu di Masjid Darussalam, ya Allah. Sehatkan mereka semuanya, ya Allah. Mudahkan rezeki mereka, ya Allah. Angkat hidupnya kepada yang lebih baik, ya Allah. Jauhkan mereka daripada musibah dan bala bencana, ya Allah. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darkis syiqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.